Hello. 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 Tatbek mane? Tatbek da. Okko modung? Émpé dung. Séko yasong number sum save mabla dung. Kangkin toku mana? Nong manam. Ha? O, no mane ngokkolok poisangém dogel no mane édémé mitpan toku bona. Édílo ngokkolok poisangém doka. Longko kakam recharge borai binam dém no kakam biye kune bikon poisa da. Poisangém ako langkana dil recharge ém borai líkkan. O, no ma pa toku mana. Lama ngo ngokkolok. O, mane édémpé mane poisa dém mane ladak do lapodak gai supak mane kotokuném mane no édém pidak gai. Édé langkan kei tarik do? Kei tarik do? Longko son ngom maram nano sudak gana. Mamang, nong modul mangkana nong ngo kangkinai ba. O, no madang madam nang ngokkolok poisangém dopak tana kamamlo. O, nokkolok modul dokan aiyé pé baru. Kabayen. Are, no poisa no dil bikun mo lupoto. Ngo poisa ram no, no poisangém dobam mo kabiye kun, domolo mun biye kun, dobam kabiye kun. Are, no poisa ram no recharge borai tem na recharge ém borai bidung. O kai ko ratem na o kai ém rabidung. Are, édílo. Édílo no ngo modem pi bikita. No mane, édém pidang na mane. O, no mittuk dém mental duko, émpila pa édém palo duko. Ngo mittuk dém mental mada, are, no mana, nami ngo deged dik bitagane. O, ngo manga pé no, kai number dém kamur tu pé, nemur tu pé dé, ngo dona dé ma pé. Kam no number, inu apa no poisa dém dona dé na. Kam number sém nemur sena, kamang. Number sém nemur sena, kapé kapé nemur tu pé ya. Kap kapé kapé nemur mada sé number ar songo nenggel nom, o, kamam longkong madak da kam na oinung gana. Longkong madak do oinung gana mane? Mane longko. Longko son nongom ataro manamo omna lo sudak gana. Bi rupang mane okai tokuma. Kangkine tokumai. Okko? Are kangkin manam dém kangkin mam pai, manam dém mam pai, ngom ma pakam nongo maram doma pakam toram penai. Are no poisa dém opak doge kul mane ma mam sudung kuna, oinungam pa tokuna. Édé ko wa? Édé ko wa na? Aba ko sin mang 5000 ko. 5000 ko, 5000 ko kangki ma. 5000 ko kangki ma na? Recharge ém borai tem na recharge ém borai bika. Mane upang mane no oinung ko patokon mane édém pidak kuna mane. Aira baru 2000 biku pa aiyé. 2000 ko pare mane ekta ko sinne lagi kumang tu édém pé level bi okindang. Édém pé na, édé ngo bikason level dé ngo kinsoi mami na ngo nong kangkin mang katkin mang kap level ko biye nai. Longko bulu ataro manamo omna mane nemule mane dosot bidak sin. Dosot bidak odokké okol du namna sin tadak sim silo mane ngom nengkalai ka tokuma. O, édém pé na, ngo number sém kangkin aimang kamang ai ngokko sé kapai ngo kangkin ai du nai ma nang ota iye nai roko nok poisa rém ngo doma. Are kam number to kangkin tokuman. No si, nogo mal lusudagan ngong number sém mukosto latam na. Mukosto lata. Itu ngom sudah na dém to. Mane supang mane kangkin tokumai, édé édé level biyo iya dé. Ma, kangkin nam da kangkin mang baru biyela. Kap kangkin ma aine no ako. Poisa ma posin tora ngam nang undang. Unduren no inum bika pa kaiya de. Mane oinungam bimang de, mane nomar nelik bika. Nom mal dudagar do songo bikana. Ha? Ngo kolat dakku de poisa aima. Mane ngo aima male poisa ngam kolat dakku ganam bom na apu dem bilalang ku de. Oh, de langkan ngo nokko ai. Mane no galu bom re emdak galu bom re bidung apu dem bilalang kong. Ngo jeri maima ede ngo gesae, odokké potto dung. Ako nompak sobom nyekung ako. Oh, ko potto dung, ngo potto dung, peyam nokkolo, kap dungkan ngo potto dung nokkolo. Mal gi ako lubi dung dei. Aira giyam gi pola bong okai ngo mani kinmai. Ngo laman na. Potto dung ako, mal giye. Mal gepong era kong gepola bong aira orok ngo laman na ngo ami poisa dopa aiman na de. Edege modok nombum ngo anguti em robika odok kappu dem bilal langkong. Odok yampok bitorot pangkuma apa mul ngo mal giye. Noluk do, Nolu ngo kam okaiyéné, odokké ngo mépasu, mane nombor. Aro no ménam no bikam no, jegarok okaidém sin, amindém sin ménggapayé. Are no lubbe sumang mane, none no poisa doné konang kumi nakkam. Ngo lubi sumam nok poisa don topo aikan nai. No mane dém dol kamam no píyé nakkam. Ngo pímang baru domang, domasing okko pímasing ere ngo rempo dobo pé sinai mane. Odokké ngo osap lubidung direct ngo yampo bitorot, yampo bitorot no simu lagidang ngo. Oh, aiye ngo kinma.